martang yang mehita. Ali di bata jauh bana marhabang so di badangi jang na so bahami hu haporsehan di bagasan Kristus Yesus. Homa natotong mangaramot ya hati-hati dong pikiran na meri Tuhan dinalau manangi-nangi hatam na bari hami. Amin. Shalom horas mari kita saluhut na amanginang haang ginapinarimot na niulokan di bagasan Kristus Yesus. Hata ni debata nagabit turpuk jamita partaniangan tu hita sadarion dinit mensian buku pesalmen ono pulupitu mamuka sian ayat sada tolhas tu ayat wan songonon madidok bisi ede namardongan parhinaluan sibil tihon ale debata saya asima roham dihami jala pasu-pasu hami say marsinodang mabuhim madongani hami asalam marbinoto tanood di dalammu diboto akabang susudina hatuamu iko pujion ni akabang sodoho sogut ale di bata sude akabang sotutu mamujiho marlas niroha jala marulupulup sogut akabang so ala tigor panguhummu dia kabangso jala ditoguho akamarga di tanoon ikon pujion ni akabangso ko sugut ale debata sude do akabangso tutu mamujiho tanoon mangaleho guguna say pasu-pasu ni debata tado hita di pasu-pasu debata mahita jadi habiaran ni sudi ujung ni tanoon ma ibana ido yang gola sahatna damang denang nanyolongan di bagasan Kristus Yesus ede pesal menon ima songon pemujion mana puji-pujiat tu debata mardingot saluhut sakap dohot padanna tu bangso Israel na marmula sian Abraham dipakilalaun laos diha tidak parpesal menodo asini rohani Tuhani hobar tuaka pada ni debata imana dipilih debata bangsona nang parpesal menon bahen perhitian ni debata papatar hodirina nasokali asa ganup natinopana dapotan asini roha dohot haluan sada situhu ni pangidoan ni bangso Israel di bagasan turpukon ima pangidoan nasida tu debata asa totong satia debata lau patuduhon pangaramotionna tu bangsona margogo situtu paluahon bangsoy asa saluhut bangso marnida pabahenan ni debata naguk hasitongan jala totong mamasumasu bangsona laos diguarido nang turpukon songon ede hamau niateon ni rohani bangsoy imalau makalason pasu-pasu ni debata dirajumi do olup-olup jala pakirimod do di parpesalmen bangsoi molo dilehot debata jolmai mamuji jala pasangap pod debata parsobaun hinorhon ni pabahenan debata gabetuk pertibion manada dalat dohot haluaun nasiat debata las oddo nanaing di oddol hotu hita marhiti turpuk jami taun sohon na somal amanginang adong matulupuin si pahusor-husorota si rimang-rimang mata marhiti turpuk jami taun na parjolo marsoba jala mangelik asini rohani dewata marsoba jala mangelik asini rohani dewata amanginang naniolokan di bagasan Kristus Yesus bohado persobaot taganupari tutuhat dewata ringgas dohita mamuji dewata molodungo hita sobado ibana moloneng mulpita
hita puji do ibana, ta puji do tuatai, manang hola ditikinarodo akka silas niroha, jala manang na alani adong do kemauan, manang si pangidoata keinginata, ubahin kita sobat tuatai, ubahit ta puji ibana, naing manian amang inang manotong para sobota Tuhani, manang nabuhape situasi, manang nabuhape status ta, manang nabuhape pakilala atta, ikot totong taingot. Si lehon-lehon ni debata, pangaramotion ni debata, pasu-pasu ni debata na tuhita. Ingot ma amang inang, tung masay balgado asin ni rohani debata, tarlumo bima balgaa sini rohana marhite panubusion ni Tuhan Yesus Kristus dihau pinarsilangi tuhita gabi adong haluaw dilehot tuhita sian sini rohani dewata sialani ido amang inang pujiot tama ibana sobaut tama tuhatai ganup ari di ngulut taon jala pangido ma sini rohani dewata asa totong ibana na madongani huhut mangalehok pasu-pasu tuhita mangalehon akka nasa narikot di parnguluatta jala maparguguy hita di madalani ari-arita na padua ho namang inang ulup-ulup tu saluhut bangso ulup-ulup do amang inang molo saut asini rohani tuhani ima molo diboto na humalia kita diboto portibion dalan ni debata jala diboto haluaun nasihat tuhani molo dilihot debata doi makorhon pamujiot doi tu debata ala las ni rohani jolma lam ditadda portibiot debata natarida marhite panarihonon na ukap si malolong ng pikiran ni jolmai masay dinggan jala uli hape dalan dohot haluaw na siyat tuhani dipakilalahon tigor ni ni tuhani jala manugo sudi tanpa pilikasi diet opat sa lima di paadar do aming inang jojo tuganuk bangsoy asa pasidohot na sida maka mauliatehon dinggan basa ni dewata tudus tu bangsa Israel sendiri nasida petaruli do jala mengalami uhut mengakuhon haluaon na pinatupan ni dewata di nasida tindakan ni Tuhan dewata na balgai di tomu-tomu jala di jakkod doi marhite sorak-sorak ala mamareta do dewata di bagasan hasitongan dohot ha bonaran yang memulihkan kesejahteraan sesuai dohot nagar laku. Las boy do ridok muse pabua dilihot debata do keadilan. Upah ini marulupuluk mahita makka muliatihon sini rohani debata ay partigor jala nabonar do debata tibagasan nulutta. Totong mahita amang inang marlas ni roha di panugun ni debata. Sakap ni debata mangalihok pasu-pasu na tuhita ikom mapakor honabal gamay tuhalak na asing na sumanad da debata marhite pasu-pasu ng tajano gabi tadaw ni halak madalan ni debata boto on na sidama isi do debata na mamasu-masu hita laos marhite pasu-pasu na tajaloi ima patadahon debata patadaun haluaun nasihat debata gabi torok majol makatong mamuji-muji debata ta jala marlas miroha ikon boy rohita na porsia miad di bagasan hadameon mangolu dot halak na asing ala ni pasu-pasu ni debata marhite pasu-pasu na tajalo adong ma pamujion hamauliation las miroha dohot olup-olup siya kita na madjano dohot siyan halak
namar nidasa. Napatuluhon na manginang saluhut na makkabiari debata. Las niroha ala ni pasu-pasu ni debata tung patardo na dirajumi somos si lehon-lehon ni debata di bagasan ngulu na sida. Asa marhite na masa si somoni bangso na dumao pe mga tusi isi do Tuhan debata ni Israeli jala mabiyar mida ibana jala makaholongi huut mga kuhon hagugun na dung ditadda jormai dalad dohot haluaon na siyat Tuhani sude bangso na ditanoon mamuji debata las niroha ala debata na mga rajay na mamareta di bagasan hasitongan dohot keadilan. Debata masu-masu sa luhut na amanginang ima debata na manok panasana adong debata na puna jala mga rajay marhuaso di portibyon dohot nasa isina di kesadaran baruon manang nangulo na di paybar hita sada pasu-pasu doi dihita di jorma molo di luas tuhatay hita mamuji pasangapon guarna na badiyay habawion dohot hagogoon lao mamuji pasangapot Tuhani boy tarbahay jolmay molo di lehot debata ima asini rohana pasu-pasuna dohot sinodang na dungi dung di lehot debatay gabi boy ma jolma uboto dalan dohot haluaon na siyat Tuhani. Anong kesadaran praktis ni jolmay makamaliatehon ng jinalo dohot ng pinarsaulihon. Kesadaran na makorhon pamujion gade sa luhut jolma marsoba dohot makkabiari debata. Alaniin biar mida Jehovah mangunut taon molotong pe adong dihita unang mahita gijakon unang magawigijang rohata alay tapake maniani marhitei di idajol mama natung macay balgado pangaramotion padonganion ni Tuhan debata di bagasan nguluta gabi boy hita marbarita na uli marhitei jala boy gabi ditadda debata ditadda akajolmay debata ima di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus. Alani ido amanginang totong ma hita pagugu mamuji marsoba tutuhatay ima marhite tangiang marhite edde puji-pujian tutuhatay molodungo hita rupani tahamateon kita halas sosalhut na jala dok Tuhan melihat Tuhan edehon saya manang madua lagu pujian ate amanginang asa totong kita memuji jala totok kita makirim holat tu debata di bagasan guarnya nakna Tuhan Yesus Kristus debata masu-masu hita debata mandongan hita jala maperguyo kita mangulahon hatana amin. Mau lihat ma diwali Tuhan di hatam nanong ngamarsaringar Tuhami nanong ngatol has Tuhami di partikiano nali Tuhan pergubuy mahamili Tuhan mangulahon hatami asa totok kami marsoba holat tuho mamuji pasang ngapoko majalo asimi ali Tuhan do totok kay marpakirimot tuho paki mahami ali Tuhan gabi parhitir di pertugon ali Tuhan asa kajol mana sumanad daho gabi manadda ali Tuhan sisadusa ng panglasan namin ali Tuhan unang tarabatak kapasu-pasu ng sila nomo Tuhan ramoti dongani perbisuki saluhut namosom perberita nauli manang dia pinasida maringanan memberita ho beritami asima roham dihamili Tuhan di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Mau lihat ya manginang nung ngamalaton video nunang lupa kita share kita like dan subscribe salam merarat channel berita nauli di media sosial Tuhan tamandongan kita Tuhan tamangarang kita horas shalom.